Naaiv mbuo yietc zungv mbuo yaac oix juangc jienv weic mv deix gu'nguaaz fai gu'nguaaz fun oc daux gaux. Naaiv se benx mbuo nyei hoz-doic nyei ndau wuov jiu-baang. Manc-manc ninh mbuo mv deix naaiv aengx jiez sin daaih nzipc mbuo oc. Diex hnoi mv lauh lauh mbuo dingx laaih dauh, mv lauh lauh dingx laaih dauh se maaih mv deix faaux daaih nzipc mbuo nyei torngx oc. Okay, let's bow your head and I pray for you guys. Hlo yie mbuo cien hnamv nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, njang-laangc nyei Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ziouv yaac ceix fuqv bun naaiv ninh mbuo nyei diex maac ong-gux fai duqv mv deix fu'jueiv daaih za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en. Yaac tov Ziouv gan dorh ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo daaih naaiv hoqc liuz, yaac bun ninh mbuo hlo daaih ei jienv longc, ei jienv zoux. Naaiv se benx Ziouv, yie mbuo nyei hoz-doic nyei jiu-baang, benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun ninh mbuo hlo daaih, yaac bun ninh mbuo haih nzipc torngx dorh jienv naaiv ninh mbuo nyei ganh torngx nyei mingh oc. Ziouv aac, tov Ziouv yaac tengx jienv ninh mbuo fin-saeng, njaaux ninh mbuo liuz bun ninh mbuo yaac maaih noic nyei muangx, bun ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei kuv nyungc zeiv, bun ninh mbuo hoqc liuz nqa'haav hingv ninh mbuo aengx haih nzipc jienv njaaux jienv mingh oc. Ziouv aac, ih zanc mbuo juix mv deix fu'jueiv guaav fun bun meih Ziouv yienx ninh mbuo, dorh ninh mbuo, dorh zieqc hnangv naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Amen. Okay, go to your class. Hnangv naaiv baengh orn siang-hnyangx oc. Ih hnoi benx mbuo nyei da'yietv hnoi bieqc siang-hnyangx oc. Liuz nor wuov gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Tin-Hungh bun nyungc hnamv za'gengh jaaix haic bun mbuo. Mbuo ndau wuov nyei zuiz-mienh za'gengh bietv mv duqv oc. Mbuo ganh naaiv gengh mv maaih haaix dauh haih bietv duqv ndau wuov nyungc ndau wuov nyei ziangh maengc. Mv baac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ndau wuov nyei maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, hnoi jiex hnoi, zanc jiex zanc oc. Liuz mbuo duqv maaih ziex nzunc mbuo duqv saauv taux mbuo nyei ndau wuov nyei Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, ziex nyungc jiex daaih wuov, maaih deix mbuo yaac ndortv, maaih deix mbuo yaac caa. Mv baac mienh muoz-doic aac, oix bieqc norm siang-hnyangx daaih bun mbuo aengx mangc mingh wuov ndaangc, mangc jiex daaih nyei dongh wuov mbuo maaih qangx mbuo ndau wuov nyei zoux maiv gaengh taux nyei fai, dongh mbuo haiz maaih dorngx corc se caa wuov deix fai nor, mbuo lomh nzoih aengx hungx jienv wuov ndaangc mingh oc. Hnangv ndorm wuov baav nauz mbuo dorh mbuo baaux nzung wuov, buatc taux gorngv mbuo za'gengh oix zuqc jorm hnyouv nyei hungx jienv wuov ndaangc mingh. Hnangv naaiv ih ndorm yie oix dorh mbuo daaih mangc taux naaiv norm jiu-baang se dongh Baulo duqv fiev mv zeiv fienx mingh orn taux Fi^lipv^poi jiu-baang se ninh zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc. Mv norm jiu-baang yaac Baulo ninh yiem ndau wuov nyei Europe liepc daaih nyei daauh norm jiu-baang oc, dongh ninh ndau wuov nyei fiev mv zeiv fienx nyei ziangh hoc naaic ninh yiem jienv wuov loh. Mv baac ninh jangx haic ndau wuov norm jiu-baang, weic zuqc ninh fiev fienx mingh orn taux norm jiu-baang se ndau wuov nyei, ninh ndau wuov haiz gorngv maaih zunh jaav leiz nyei mienh bieqc mingh oix zunh jaav leiz bun ninh mbuo. Liuz naaiv ninh haiz cau fiem haic weic zuqc ninh duqv za'gengh nyei ziepc zuoqv nyei liepc norm jiu-baang daaih benx daauh norm jiu-baang oc. Hnangv naaic ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv Giduc mienh oix zuqc jorm hnyouv oc. Oix zuqc jorm hnyouv se hnangv ndau wuov nyei, mbuo ndau wuov nyei duqv Tin-Hungh nyei hnamv daaih tengx mbuo liuz, duqv Tin-Hungh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic liuz mbuo, liuz mbuo za'gengh haiz jorm hnyouv haic. Mv maaih haaix dauh zoux mv deix weic mbuo. Hnangv naaiv fih hnangv nyei, Baulo ninh yaac oix duqv haiz taux norm jiu-baang, ninh mbuo za'gengh haaix zanc yaac jorm hnyouv, maiv zuqc ndortv njiec dongh wuov bun jaav leiz nyei mienh daaih zunh ndau wuov nyei jaav leiz bun taux jiu-baang oc. Hnangv naaiv ih hnoi nyei ziangh hoc nangv nyei nor, yie nziex gorngv daaih ndau wuov nyei siepv deix mv bei oc. Liuz nor hnangv naaic mbuo daaih doqc yiem naaiv Fi^lipv^poi ndau wuov nyei Ging-Sou yiem da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh lorz da'luoqc yiemc naaiv oc. Juqv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo ih zanc norm ziangh hoc mbuo daux gaux liuz mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou oc. Hoz yie nyei zien hnamv nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih ndorm tov Ziouv meih nzaaux nzengc yie nyei hnyouv yaac nzaaux nzengc yie nyei nzuih, bun yie hnyouv caux nzuih cing-nzengc daaih, bun yie haih puix duqv gorngv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie se yietc dauh mienh hngongx mienh, za'gengh ndau wuov nyei maiv puix duqv, mv baac laengz zingh Ziouv zuqc yie nzuonx daaih bun yie maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Dongh yie maaih nyei yie oix fungx bun Ziouv, mv baac tov Ziouv longc yie oc Ziouv aac. Gorngv meih nyei waac mv zeiz yiem yie ganh nyei mbietc louc cuotv daaih, mv baac tov Ziouv Singx Lingh zoux yie nyei fin-saeng yaac njaaux yie, dorh yie hnangv haaix nor gorngv duqv horpc Ziouv nyei eix. yaac tengx jienv jiu-baang mienh muoz-doic, dongh yie gorngv taux nyei porv mengh nyei, bun ninh mbuo yaac haih maaih cong-mengh, haih ndau wuov nyei bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac oc. Ziouv aac, zanc yie hnangv naaiv dor-ziec ceng yaac taaih jouh meih Singx Lingh dorh yie njaaux yie. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daaih doqc mangc gaax ndau wuov nyei mv deix Ging-Sou ninh hnangv nor, ndau wuov nyei kuinx taux fai Baulo hnangv nor kuinx taux naaiv Fi^lipv^poi jiu-baang oc. Hnangv naaiv da'yietv yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc gauh jorm hnyouv oc. Se gorngv hiuv duqv Giduc hnamv meih mbuo ziouc orn meih mbuo nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo caux Singx Lingh maaih jiu tong. Se gorngv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh nor, tov bun yie njien-youh taux daauh. Meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv, laanh hnamv laanh, yaac oix zuqc horpc fim dongh eix. Maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc ganh zoux faix, fai nyiemc zoux faix oc. Funx mienh gauh longx ganh. Da'feix, maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien, oix zuqc maaih hnyouv jangx taux nyieqc nyei mienh oc. Liuz, jiex daaih, meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Da'luoqc yiemc, Giduc daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng caux zoux fih hnangv oc. Hnangv naaiv laengz zingh haic Tin-Hungh. Se gorngv ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nor, mbuo hiuv duqv nyei fai? Ih zanc mv deix mienh naaiv, mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo sienx gorngv mbuo haih duqv njoux nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo gengh mv duqv njoux oc. Bun mbuo daaih mangc taux ndau wuov nyei da'yietv yiemc oc, da'yietv yiemc Ging-Sou. Dongh a'jang mbuo doqc jiex daaih wuov gauh camv, mbuo daaih mangc gaax yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor, ndau wuov Baulo hnangv nor kuinx taux ndau wuov nyei norm jiu-baang yaac fih hnangv nyei kuinx taux mbuo. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo caux Giduc ndau wuov nyei juangc maengc ziangh hnangv haaix nor, ziouc gauh jorm hnyouv. Ziouc gauh jorm hnyouv. Yie oix dorh mbuo daaih mangc taux ziouc gauh jorm hnyouv mv joux waac. Aav dangh mbuo mangc mv joux waac gauh camv deix oc. Se gorngv hiuv duqv Giduc hnamv meih mbuo, ziouc orn meih mbuo nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo caux Singx Lingh maaih jiu tong. Se gorngv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh nor. Hnangv naaic mbuo mangc gaax mv yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnangv haaix nor dorh mbuo bieqc hnyouv. Liuz yaac mangc gaax se gorngv Giduc hnangv jangx gorngv nor, Giduc caux ndau wuov nyei Tin-Hungh naaic nzaeng fih hnangv nor, ninh mv nyiemc ganh zoux faix, ninh mv njiec naaiv ndau wuov baamh gen daaih weic mbuo zuiz-mienh daic oc. Hnangv naaic ninh mv nzaeng zoux hlo. Liuz mbuo daaih mangc da'yietv norm hoc-dauh se mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. Liuz bun mbuo mangc taux yiem naaiv gauh jorm hnyouv yiem Yesu. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv Baulo ninh duqv fiev naaiv zeiv fienx mingh orn taux ndau wuov nyei Fi^lipv^poi jiu-baang. Ninh gorngv, weic naaiv meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, meih mbuo zungv oix zuqc gauh jorm hnyouv. Meih mbuo maaih ndau wuov nyei, se gorngv meih mbuo caux Singx Lingh jiu tong nyei mienh naaic, meih mbuo za'gengh oix zuqc gauh jorm hnyouv oc. Weic haaix diuc oix zuqc jorm hnyouv? Weic zuqc mbuo buatc taux Ziouv Yesu naaic, hnangv jangx gorngv nor, ninh ganh naaic ninh nyiemc ninh ganh zoux faix, ninh maiv nzaeng zoux hlo, ninh njiec naaiv baamh gen daaih weic mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz daic yiem ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Yesu duqv daic weic mbuo nyei zuiz, dorh mbuo yiem zuiz cuotv daaih, mbuo mv zuqc zuiz gunv aqv. Hnangv naaic mbuo mv gauh jorm hnyouv fai, mienh muoz-doic? Bun yie ganh naaic yie gengh haiz jorm hnyouv haic, weic zuqc mbuo mv zuqc zuiz gunv aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc jorm hnyouv. Jangx Ging-Sou ninh gorngv jienv njiec maaih camv gau oc. Mbuo za'gengh oix zuqc jorm hnyouv yiem Yesu, weic zuqc Yesu naaic ninh duqv njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Ninh ginx jiex ninh aengx bun mbuo duqv lengc jeiv nyei caux ninh duqv juangc maengc ziangh. Juangc maengc ziangh mv gaux, ninh aengx mv bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Naaiv mbuo mv jorm hnyouv fai? Hnangv naaic bun yie naaic yie haiz jorm hnyouv haic oc. Haaix zanc yaac haiz mbuo fin-saeng daaih taux naaic mbuo, naaic mbuo, naaic mbuo maaih ziex nzunc. Maaih deix yie hiuv duqv gorngv mbuo bieqc hnyouv nyei mv baac mbuo mv oix dau. Mv baac mbuo ganh yiem hnyouv mbuo dau mangc gaax, mbuo se za'gengh dau duqv cuotv joux waac naaic nyei fai oc. Hnangv naaiv mbuo yaac mv zuqc zoux mienv nyei nouh, mienh muoz-doic aac. Zinh ndaangc mbuo zoux mienv nyei nouh naaic za'gengh kouv gau, dongh wuov Yesu mv gaengh daaih lorz buatc mbuo, Yesu mv gaengh duqv genv mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo zoux mienv nyei ziangh hoc naaic gengh kouv gau. Yiem nzunc maaih dauh ninh gorngv taux yietc norm zingh ginx, ninh hnangv haaix nor goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ninh maaih hnoi nor, ninh ndau wuov nyei mingh ganh norm dorngx, liuz ninh haiz kouv. Liuz nzuonx hnoi ninh domh mienh ndau wuov nyei caux ninh yiem, ninh funx gorngv ninh die maa naaic jienv haic bun ninh, mv baac ninh die maa mbuo oix mingh suiv dorngx, ninh die maa mbuo yaac mv mbuox. Liuz nzuonx hnoi ninh die maa mbuo za'naaic mingh mi'aqv. Liuz ninh mbuox ninh die maa mbuo, mbuo mingh liuz yie mv haih zoux haaix nyungc, yie mv haih sienx mienv aqv, ndau wuov sienx mienv zoux loz-jauv aqv. Liuz nzuonx hnoi hnangv nor, ninh die maa mbuo daaih mv klo yaac mingh mi'aqv. Nzuonx hnoi ninh gorngv mbuox ninh nyei auv, ninh auv ganh yiem California, ninh yiem ndau wuov Alaska, ninh ziouc za'naaic heuc ndau wuov lorz fin-saeng daaih tengx ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Hnangv naaiv dongh nyungc naaiv maiv zeiz gorngv za'gengh zien-zien nyei oix zipv Tin-Hungh, mv baac laengz zingh Tin-Hungh njoux ninh. Mv baac dongh wuov mbuo gauh jorm hnyouv jiex, dongh wuov mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo oc, liuz bun mbuo duqv bungx nqoi yiem mienv, yiem zuiz, mbuo mv zuqc ndau wuov nyei zoux mv deix nyei nouh. Hnangv naaic laengz zingh haic Tin-Hungh. Da'nyeic, se gorngv hiuv duqv Giduc hnamv meih mbuo ziouc orn meih mbuo nyei hnyouv. Mbuo hiuv duqv Giduc hnamv mbuo nyei fai? Se gorngv Giduc mv hnamv mbuo nor, mbuo buatc a'jang wuov yiem ziepc nzaangc jaax wuov ninh daaih daic weic mbuo nyei fai? Ninh mv daaih daic weic mbuo. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh siev ninh maengc, ninh hnamv gau mbuo. Mv gunv ninh zoux Tin-Hungh, ninh cing-nzengc haic yiem tin-dorngh guoqv, mv baac ninh zungv oix zuqc siev ninh maengc, oix zuqc guangc ninh nyei ndau wuov nyei tutv nzengc ninh njang-laangc njiec naaiv baamh gen. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv buatc duqv mengh nyei, buatc duqv zien nyei. Ging-Sou yaac gorngv jienv ndau wuov hnoi-hnoi maaih fin-saeng daaih zunh doz bun mbuo muangx jienv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Yesu za'gengh zien hnamv mbuo. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc jorm hnyouv yiem Yesu. Mbuo mv dungx muangx ganh dauh dorh haaix nyungc hinh mbienx waac daaih nduov mbuo. Mv dungx muangx ganh dauh daaih njaaux jaav leiz daaih nduov mbuo. Mbuo za'gengh oix zuqc mangc dingc ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic, baamh mienh naaic mbuo maaih maa yungz duqv mbuo cuotv nyei, mv baac maa mv haih hnamv mbuo taux yietc liuz yietc seix, fai maa mv haih siev mv duqv maengc weic mbuo. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu haih siev duqv maengc daic weic mbuo duqv nyei. Mv gunv haaix dauh gorngv, yie jorm hnyouv haic meih, meih za'gengh benx yie nyei dorn, meih gengh benx yie nyei sieqv, yie laengz daic weic meih, mv baac taux ziangh hoc zoux mv duqv. Wuov zanc yiem Janx-Taiv deic-bung haiz joux ndau wuov nyei waac, zoux houh saeng nyei ziangh hoc, เพื่อนกินเพื่อนตาย, taux ziangh hoc aav lamh deix win nyei ziangh hoc nor gorngv cuotv daaih. Mv baac hnangv haaix nor, aav dangh yie mborqv jaax nor, ไม่ใช่เรื่องกูเว้ย, yietc dauh yietc bung mingh mi'aqv. Hnangv naaic, mv deix naaiv mv gunv mbuo za'gengh haih hiuv duqv gorngv yie hnamv meih, meih hnamv yie nyei, mv baac yie maaih sic maaih haaix dauh tengx mbuo? Cuotv liuz mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nduqc dauh haih tengx mbuo hnangv oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic maaih nduqc dauh Ziouv Yesu haih siev maengc weic mbuo. Hnangv naaic Baulo cingx daaih oix fiev mv zeiv fienx mingh kuinx taux Fi^lipv^poi jiu-baang, mbuox ninh mbuo maiv dungx mingh muangx haaix dauh. Meih mbuo za'gengh oix zuqc jorm hnyouv nyei yiem Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien. Meih weic zuqc Giduc hiuv duqv, meih mbuo hiuv duqv Giduc hnamv meih mbuo nor, meih mbuo za'gengh oix zuqc jorm hnyouv nyei mangc jienv tin-dorngh guoqv mingh, mangc jienv ndau wuov nyei Tin-Hungh nyei gong zoux, mangc jienv Ging-Sou nyei waac sienx, mangc jienv Tin-Hungh nyei ndau wuov nyei nyungc-nyungc jauv fai nyungc-nyungc zien leiz wuov ei jienv yangh hnangv naaiv oc. Da'nyeic norm, se gorngv meih mbuo caux Singx Lingh maaih jiu tong, hnangv naaic mbuo za'gengh, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Giduc hnamv mbuo nor, mbuo za'gengh oix zuqc maaih ndau wuov nyei caux Singx Lingh jiu tong. Maaih Singx Lingh jiu tong nyei mienh naaic mbuo buatc duqv hiuv nyei hnangv mbuo buatc ziex dauh yiem naaiv nyei mienh, maaih Singx Lingh dorh nyei mienh naaic ninh mbuo gorngv nyei waac gengh haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Gorngv nyei waac naaic ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mbuo mangc taux hnangv fin-saeng mbuo, ninh mbuo naaic maaih Singx Lingh dorh ninh mbuo, ninh mbuo zunh doz naaic ninh mbuo gorngv nyei waac mbuo kungx haiz fin-saeng zuqc, fin-saeng zuqc weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo caux Singx Lingh jiu tong. Tin-Hungh duqv orn ninh mbuo daaih zoux Tin-Hungh nyei bou. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv nyei waac, mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei ziangh hoc naaic, mbuo yaac gorngv zuqc tov fin-saeng. Fin-saeng daux gaux gauh lingh hnangv. Fin-saeng aah loc gorngv mbuox mbuo, mbuo naaic dauh dauh mbuo yaac maaih ndau wuov nyei leiz nyei, maaih qaqv nyei, weic zuqc Yesu bun jienv lingc, bun jienv qaqv mbuo. Hnangv naaic mbuo ganh mbuo yaac haih daux gaux weic mbuo ganh fai weic ganh dauh duqv nyei oc. Hnangv naaiv bun mbuo hiuv duqv oc. Yiem naaiv ndih ninh gorngv, se gorngv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh nor, hnangv nor, mbuo yiem jiu-baang, Baulo cingx daaih gorngv, se gorngv meih mbuo hiuv duqv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, meih mbuo yaac maaih ndau wuov nyei hiuv duqv gorngv Yesu hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac ndau wuov maaih caux ndau wuov Singx Lingh jiu tong nyei mienh. Se gorngv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh nor, bun yie njien-youh taux daauh. Baulo weic Baulo ninh hnangv nor gorngv joux waac weic haaix diuc? Weic zuqc ninh liepc daaih, ninh siev ninh nyei maengc fai siev ninh nyei ziangh hoc liepc mv norm jiu-baang daaih, ninh mv oix bun mv norm jiu-baang aengx mingh ndortv zuqc ganh nyungc jaav leiz nyei mienh njaaux. Hnangv naaic ninh cingx daaih gorngv heuc mbuo oix zuqc laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, liuz nor bun ninh njien-youh taux daauh. Hnangv naaic fih hnangv nyei, Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev weic mbuo, daic weic mbuo, bun mbuo oix zuqc zorqv Yesu nyei hnamv daaih an jienv mbuo nyei maengc, an jienv mbuo nyei hnyouv. Mv gunv mbuo buatc mbuo jiu-baang haaix dauh maaih haaix nyungc, mbuo lomh nzoih laanh korv-lienh laanh, laanh hnamv laanh, laanh zoux longx bun laanh. Naaiv mbuo juangc yietc norm sin ziangh nyei mienh. Se gorngv mv zeiz hnangv naaiv, mbuo naaic mv zeiz benx yietc norm jiu-baang. Hnangv norm da'fin fin-saeng faaux daaih gorngv nor, ninh mv oix gorngv benx haaix norm jiu-baang, mv baac mbuo benx yietc norm jiu-baang, benx yietc biauv mienh. Hnangv naaic mbuo maaih qangx caqv-bouc zoux dorngc laanh nyei jauv, mbuo zuqc guangc, mbuo za'gengh dungx ndau wuov nyei longc haaix dauh nyei zuiz oc. Weic zuqc ninh gorngv laanh korv-lienh laanh nor, hnangv naaic yiem ndau wuov nyei da'nyeic Ko^lin^to Sou fih hnangv nyei Baulo gorngv jienv 13 zaang, ninh gorngv ndau wuov nyei, tov Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo zuangx mienh. Tov bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih mbuo, yaac tov Singx Lingh bun meih mbuo laanh caux laanh jiu tong. Hnangv naaic bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv doic, bun mbuo haih ndau wuov nyei korv-lienh laanh nor, mbuo za'gengh oix zuqc maaih jiu tong nyei jauv. Mbuo za'gengh oix zuqc maaih jiu tong nyei jauv. Se gorngv mbuo mv maaih jiu tong nyei jauv nor, mbuo gengh mv bieqc hnyouv doic. Mbuo yaac mv haih zoux longx bun mienh, mienh yaac mv haih zoux longx bun mbuo. Aav dangh mbuo lauh lauh buangh nzunc nor, yie mv hiuv duqv meih hnangv haaix nor yiem, yie mv hiuv duqv meih hnangv haaix nor nyanc. Liuz bun mbuo naaic zanc-naaic meih hnamv nyei ganh nyungc, yie hnamv nyei ganh nyungc. Hnangv naaic Baulo ninh daaih orn hnyouv taux oc. Liuz mbuo mangc jienv mingh. Yiem naaiv ninh gorngv ndau wuov nyei, tov bun yie njien-youh taux daauh. Hnangv naaiv weic haaix diuc Baulo ninh hnangv naaiv nor gorngv oc? Dongh a'jang yie gorngv wuov, dongh naaiv norm jiu-baang naaiv, Baulo ninh gengh cau fiem taux naaiv norm jiu-baang camv haic. Liuz bun mbuo, ninh oix gorngv taux naaiv weic zuqc ndau wuov nyei ninh oix bun mbuo jiu-baang, bun naaiv norm jiu-baang naaiv benx horpc fim dongh eix nyei jiu-baang, hnangv mv guanh Giduc mienh ndau wuov nyei, ninh mbuo horpc fim dongh eix nyei ndau wuov nyei jiu-baang nor. Hnangv norm jiu-baang dongh wuov yiem Gong-Zoh sou wuov, dongh mv deix mienh naaiv ninh mbuo za'gengh horpc fim dongh eix, ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei lingh ndeic nyungc-nyungc maaic nzengc daaih, ninh mbuo gapv zunv daaih yiem, mv maaih yietc nyungc benx haaix dauh nyei. Naaiv benx horpc fim dongh eix nyei jiu-baang oc. Hnangv naaiv cingx daaih ndau wuov nyei Baulo cingx daaih gorngv jienv gorngv, meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv, laanh hnamv laanh, yaac oix zuqc horpc fim dongh eix. Mv norm fangx naaiv se mbuo jangx taux dongh wuov, bun mbuo jangx taux dongh wuov ninh mbuo Bide mbuo duqv juangc jienv daux gaux nyei ziangh hoc, nqa'haav ninh mbuo horpc fim dongh eix, jorm hnyouv nyei daaih zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, zuangx sienx nyei mienh ninh mbuo juangc jienv, ninh mbuo zorqv ninh mbuo ga'naaiv maaic nzengc daaih, juangc jienv longc, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, bun gong-zoh mbuo jorm hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Siang-mbuangz, longc siang-mbuangz wuov dauh m'daaih ndau wuov nyei siang-laangh oc, kaeqv lorngh zuov jienv muangx ndau wuov nyei siang-laangh nyei qiex hnangv nor. Yietv haiz siang-laangh gorngv waac ninh ziouc njien-youh haic. Weic naaiv yie ih zanc duqv naaiv nyungc orn-lorqc taux daauh aqv. Hnangv naaiv, dongh mbuo ndau wuov nyei benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc hnangv naaiv nor. Haaix dauh dongh wuov ninh mbuo oix dorng jaa nyei ziangh hoc naaic, siang-laangh caux siang-mbuangz naaic gauh a'hneiv jiex, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix duqv dorng jaa. Fih hnangv nyei, ih zanc mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc a'hneiv oc. Mbuo benx kaeqv-lorngh, mbuo daaih zuov jienv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix zuqc sienx longx taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo haih duqv mingh duqv taux tin-dorngh guoqv. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor, mbuo za'gengh mv haih mingh taux tin-dorngh guoqv. Hnangv naaiv mbuo aengx daaih mangc taux da'nyeic norm hoc-dauh, Giduc mienh oix zuqc maaih Yesu nyei fiem-fingx. Maaih Yesu nyei fiem-fingx se mbuo maiv douh ganh duqv longx nyei mienh. Hnangv naaic se gorngv mbuo mv maaih Yesu nyei fiem-fingx nyei mienh nor, mbuo za'gengh haiz oix douh ganh duqv longx oc. Zoux haaix nyungc yaac mv maaih Yesu nyei hnamv, mv maaih Yesu nyei korv-lienh, mv maaih Yesu nyei fiem-fingx, mbuo yaac haih qiex jiez. Mienh zoux deix haaix nyungc mv horpc mbuo, mbuo yaac qiex jiez. Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Yesu nyei fiem-fingx naaic ninh mv qiex jiez mienh. Se gorngv mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc maaih mienh daaih kuinx mbuo, zorc mbuo naaic, mbuo yaac a'hneiv nyei oix zuqc zipv. Mbuo yaac oix zuqc zipv. Weic zuqc yiem Ging-Sou ninh njaaux jienv mbuo, ninh hnangv nor gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Naaiv jangx mbuo doqc jiex daaih wuov. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei, Yesu nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo haaix zanc yaac mbuo hiuv duqv zatv mbuo ganh njiec, taaih ganh dauh. Se gorngv Yesu naaic ninh, ndau wuov nyei, ninh mv maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem nor, mbuo hiuv nyei fai mbuo zuiz-mienh naaiv ninh haih daaih ndau wuov nyei weic mbuo nyei fai? Ninh maiv daaih. Mv baac ninh oix zuqc zorqv ninh zatv njiec daaih, ninh longc suonc hnyouv, longc hnamv mienh nyei hnyouv, longc korv-lienh mienh nyei hnyouv daaih ndau wuov zuoqc mbuo zuiz-mienh nzuonx. Hnangv naaiv ih hnoi duqv bieqc siang-hnyangx daaih, mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv gaax, mbuo sienx Yesu daaih, mbuo maaih Yesu nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo maaih Yesu nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Oc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, yiem ndau wuov Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 26 yiemc yaac fih hnangv ninh gorngv, maiv dungx taaih ganh hlo, laanh cuoqv laanh, laanh hanc laanh. Dongh deix aqv. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, mv maaih Yesu nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei hnyouv nor, dongh deix naaiv mbuo oix taaih mbuo ganh ndau wuov nyei hlo, mbuo ganh yaac ndau wuov haiz ndau wuov nyei maaih henv zeiv, laanh oix cuoqv laanh, liuz laanh oix hanc laanh, meih gauh hngongx deix, meih gauh guai deix nor, mbuo naaic zanc naaic mv fih mbaengc aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux da'yietv Baulo yaac kuinx ndau wuov nyei Gaa^laa^tie jiu-baang fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv, dongh a'jang yie gorngv wuov, mbuo duqv doqc jiex daaih oc. Liuz da'nyeic, mbuo mangc gaax da'nyeic, ninh hnangv haaix nor gorngv. Da'nyeic, Baulo yaac fih hnangv nyei kuinx taux Lomaa Zingh nyei jiu-baang fih hnangv nyei. Ninh gorngv, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc zoux, laanh taaih laanh funx mienh gauh longx ganh. Naaiv se dongh wuov Baulo ninh oix norm-norm jiu-baang fai oix ndau wuov nyei Lomaa Zingh jiu-baang fai oix ih zanc mbuo nyei jiu-baang yaac fih hnangv. Yiem naaiv Portland nyei jiu-baang fai Seattle, mv gunv haaix norm dorngx nyei, mbuo zungv oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Mbuo zungv zuqc maaih mv deix Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Jorm hnyouv hnamv joux naaiv za'gengh hlo haic, benx Tin-Hungh nyei lingc dongh wuov jiu bun mbuo. Se gorngv mbuo mv gunv mbuo zoux cuotv haaix nyungc banh zeic, mv gunv meih faaux daaih zunh doz fai baaux nzung ndongc haaix kuh muangx, meih haih gorngv waac weic ganh dauh yungz ganh dauh nyei, mv baac se gorngv meih mbuo maiv maaih hnamv, mv maaih haaix nyungc eix leiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv hnamv hnamv joux waac naaiv za'gengh camv haic oc. Za'gengh camv haic yiem mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac jiu bun mbuo oc. Hnangv naaiv jiex daaih yaac ndau wuov fih hnangv nyei Ging-Sou mbuox mbuo, jangx mbuo doqc jiex daaih, ninh gorngv, maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien, oix zuqc maaih hnyouv jangx taux nyieqc nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Giduc daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv bieqc naaiv siang-hnyangx daaih, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maiv dungx hnamv taux ganh nyei nza'hmien, oix zuqc maaih hnyouv hnamv taux nyieqc nyei mienh. Mbuo hnamv gaax a'ndorm mbuo nyei, ndau wuov nyei kaeqv youz, mbuo nyei ndau wuov kaeqv youz fin-saeng ninh yaac duqv porv mengh taux mbuo jangx duqv nyei fai maaih gong-mienh yiem Janx-Taiv deic-bung fai yiem wuov jiex Laauh Guoqv nyei ndortv naanc mienh fai ninh mbuo qiemx zuqc nyei zinh nyaanh. Mbuo ni, mbuo haih siev duqv deix nyei fai? Bieqc siang-hnyangx daaih mangc gaax mbuo haih fingv mbuo nyei fai? Mbuo hnamv taux nyieqc nyei fai? Tin-Hungh naaic ninh fungx ninh Dorn daaih naaic ninh mv zeiz kungx gorngv ninh hnamv I^saa^laa^en Mienh hnangv. Mv baac nqa'haav aengx duqv mbuo Janx nyei mienh, mbuo duqv caux jienv duqv njoux. Hnangv naaic bun mbuo bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo lomh nzoih gapv jienv sin, gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv, mbuo oix ceix tin-dorngh guoqv. Tin-dorngh guoqv naaic, wuov yiem Yo^han Sou 14 zaang gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih dorngx yiem camv haic. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei guoqv naaic za'gengh maaih dorngx jangv haic, corc se mv gaengh maaih mienh bieqc duqv buangv. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih cuotv qaqv. Mbuo haih daux gaux weic nyei, mbuo haih cuotv zinh nyaanh fongc horc mingh tengx nyei, mbuo haih mingh nyei, mbuo lomh nzoih mingh. Mbuo juangc jienv hnamv taux norm gong, bun mbuo yietc zungv yiem norm gong hlo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv, juangc jienv corngh. Haaix norm dorngx mbuo horpc zuqc zorc bieqc naaiv siang-hnyangx daaih, mbuo mv dungx bun loz nyei hnyangx nyei jauv dongh wuov mbuo zoux mv taux nyei fai mbuo bungx ndortv nyei wuov deix daaih gunv mbuo, mbuo laamx mingh wuov ndaangc, mbuo lomh nzoih zoux jienv mingh wuov ndaangc oc. Hnangv naaiv mbuo bieqc da'faam norm, oix zuqc maaih hnyouv hnamv hnangv Yesu nyei hnamv. Hnangv jang yie gorngv nor, se mbuo mangc gaax, oix zuqc maaih hnyouv jangx taux nyieqc nyei mienh. Se hnangv jang gorngv nor, mbuo za'gengh oix zuqc jangx taux dongh wuov maiv duqv njoux nyei mienh. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc, mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc, mbuo haiz hnangv haaix nor, za'gengh kouv gau. Yie naaic, yie butv gau baengc, dongh yie duqv 50 hnyangx nyei ziangh hoc, yie corc seix jangx duqv nyei. Butv gau baengc naaic, yie naaic jaic gau naaic maaih gengh baeng ndopv daaih hnangv. Orv naaic mv maaih aqv. Butv 2 hnyangx baengc. Zoux gau nyei domh mienh naaic daix gau jai dungz daix njang nzengc. Liuz yie mbuo maaih nduqc nduqc norm jai-nyeic buonv hnangv. Maiv haih fungc zoux aqv. Liuz yie mbuo baeqc cong gorngv, Aav, daaih mv haih hnangv haaix nor aqv. Ndau wuov nyei zorqv norm jai daaih ndau wuov nyei mingh wuov haav, mangc gaax sipv gaax wuov haav ndau wuov lomc nyei mienv. Nzuqc hnoi buatc mbuo hliangv jai naaic, yie ngorc gau naaic, yie gengh haiz oix duqv norm jai daaih nyanc aqv. Mingh taux wuov haav hnangv haaix nor, sipv liuz mienv, ninh mbuo ziangh norm jai za'naaic bouh zoi piorv wuov haav lomh mbiorqc mingh, yie za'naaic nyiemv jienv nzuonx. Yiem mienv nyei buoz-ndiev naaic za'gengh kouv haic. Ih zanc tov mbuo yietc zungv jangx taux haengh douh nyei gong, jangx taux nyieqc nyei mienh, dongh wuov ninh mbuo yiem jienv kouv nyei ziangh hoc. Hnangv naaic dongh mbuo mingh cuotv nyieqc nziaauc nyei mienh fai mingh taux haaix ndau naaic, mbuo za'gengh oix zuqc hinc mbuo nyei hnamv yiem Yesu. Mbuo za'gengh gorngv hnangv ndau wuov nyei da'fin fin-saeng ninh duqv gorngv mbuox taux mv deix hungh jaa. Mv gunv gorngv hungh jaa maaih lingc gunv jienv nyei, mv baac mbuo haih maaih za'eix longc Singx Lingh mingh zunh taux Tin-Hungh nyei ndau wuov hnamv bun ninh mbuo. Ninh mbuo yietv buatc taux, ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih caux mbuo duqv njoux, duqv caux fih hnangv. Hnangv naaiv yaac yiem Matv^taai Sou ninh yaac gorngv jienv mbuo dauh dauh zungv hiuv nyei oc, weic zuqc mv yiemc Ging-Sou ninh paaiv mbuo naaic. Ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Mbuo naaiv gaux haic, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaiv zoux sai-gorx mv joux waac naaiv, meih mbuo oix zuqc cuotv mingh njaaux maanc fingx zoux yie nyei sai-gorx. Hnangv naaiv ih zanc mbuo zueiz jienv duqv sienx nyei mienh naaiv, mbuo dauh dauh zoux Yesu nyei sai-gorx. Mbuo dauh dauh maaih leiz haih mingh zunh kuv fienx duqv. Mbuo mv dauh dauh maaih zingh nyeic haih zoux fin-saeng, mv baac mbuo dauh dauh haih maaih zingh nyeic zunh kuv fienx duqv, mingh mbuox taux mienh, gorngv zingh ginx bun mienh duqv sienx Tin-Hungh. Weic haaix diuc mbuo mbuox mienh sienx Tin-Hungh? Se mbuo mv oix buatc ninh mbuo taux setv mueiz nyei hnoi ninh mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh. Mbuo mv oix bun ninh mbuo yiem hmuangx nyei dorngx. Mbuo mv oix bun ninh mbuo yiem zuqc kouv nyei dorngx. Taux mbuo duqv njoux nyei ziangh hoc ninh mbuo daaih taux, Dorn aac, yie hiuv duqv meih niaa. Mv baac dongh norm ziangh hoc mbuo mv haih njoux ninh aqv. Oix njoux ninh mbuo, mbuo bangc ih zanc norm ziangh hoc mingh njoux ninh mbuo, mingh gorngv mbuox ninh mbuo oc. Hnangv naaiv yaac fih hnangv nyei, Yesu ninh gorngv taux ndau wuov nyei 20 yiemc, yie mv doqc oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic ndau wuov bun mbuo mangc taux yiem mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Giduc nyei Yesu nyei hnyouv, ninh maaih hnyouv daaih zunh kuv fienx, dorh jienv kuv fienx, dorh jienv njoux en daaih bun mbuo. Ih hnoi mbuo siev jienv mbuo nyei ziangh hoc, guangc jienv mbuo nyei m'njormh jaax, ndau wuov nyei daaih naaiv. Njang hnoi maaih deix mbuo zuqc zoux gong aqv. Mbuo zungv mv horpc zuqc daaih naaiv zueiz naaiv mv zeiz. Se gorngv mbuo yangh loz-jauv, ih hnoi naaic mbuo zungv horpc zuqc yiem biauv bueix njormh hitv kuonx, njang hnoi mbuo jiez gorn yiem Monday mingh zoux gong aqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox meih mbuo, oix zuqc ih hnoi daaih naaiv muangx liuz doz, Tin-Hungh paaiv nyei waac heuc meih mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, zuqc jangx taux nyieqc nyei mienh. Hnangv naaiv mbuo fingx daaih, mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix tin-dorngh guoqv, lomh nzoih juangc jienv ndau wuov nyei zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo lomh nzoih juangc jienv aengv Tin-Hungh nyei njang, bun nyieqc nyei mienh buatc taux gorngv mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo duqv daaih liuz mbuo longc yiem mbuo ganh. Mbuo mangc gaax ndau wuov nyei Ziouv Yesu ninh hnangv haaix nor zoux. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc maaih Giduc nyei fiem-fingx. Se Ziouv Yesu Giduc naaic ninh njiec naaiv baamh gen daaih naaic ninh mv zeiz gorngv ndau wuov nyei zoux haaix nyungc. Ninh daaih naaic ninh korv-lienh taux m'zing maengh mienh, ninh za'gengh maaih ziex nyungc wuov dongh ninh korv-lienh nyei. Ninh nyei fiem-fingx naaic ninh yaac mv maaih ceng-hlo nyei hnyouv, ninh mv maaih nzaeng zoux hlo nyei hnyouv, ninh mv maaih gorngv doqc mienh fai nzorng mienh nyei hnyouv. Ninh maaih ndau wuov, ninh yaac maiv maaih qiex jiez hnyouv beqv nyei jauv. Nyungc-nyungc naaic ninh kungx oix zoux longx bun mienh hnangv. Hnangv naaiv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh, bun mbuo ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei bieqc siang-hnyangx daaih, bun mbuo fingx daaih, bun mbuo longc Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo mingh gorngv mbuox mienh, fai mbuo jiez gorn yiem mbuo ganh nyei jiu-baang laanh zoux longx bun laanh. Dongh wuov jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo laanh caux laanh haiz maaih haaix nyungc mv nangc horpc, bieqc siang-hnyangx daaih ih hnoi coqv jiez gorn hnangv, mienh muoz-doic aac, mbuo daaih zoux longx zoux horpc bun mbuo laanh juangc jienv jiu tong, laanh caux laanh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Bieqc naaiv siang-hnyangx liuz bun mbuo haih juangc jienv gong zoux, bun mbuo haih fingx jiez daaih, bun mbuo haih juangc jienv mangc taux ih hnyangx nyei dingc daaih nyei, wuov nyei jauv, bun mbuo hnangv haaix nor haih zoux horpc Tin-Hungh oc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, ndau wuov Giduc daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zuqc maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv dungx nauc-nauc nyei nzaeng jaax, mbuo mv dungx nzorng mienh, gorngv doqc mienh. Mbuo za'gengh oix zuqc longc Tin-Hungh nyei hnamv korv-lienh mienh, taaih mienh, bun mienh zoux gauh hlo. Liuz mbuo zoux longx bun mienh naaic, longx nyei jauv oix zuqc hingh waaic, mv dungx bun waaic nyei hingh ndau wuov nyei longx nyei jauv. Hnangv naaic njang oix zuqc hingh hmuangx. Yesu njiec naaiv baamh gen, ninh dorh njang daaih bieqc mbuo naaiv baamh gen. Haaix dauh lorz buatc njang wuov deix, ih zanc mbuo benx yiem njang nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc benx ndau yiem njang nyei mienh. Mbuo mv haih ndau wuov yiem hmuangx oc. Ging-Sou ninh yaac mbuox mbuo camv norm dorngx nyei, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv, ih hnoi nyei Ging-Sou ninh gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc ganh zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo za'gengh bieqc siang-hnyangx daaih, jiex daaih mbuo maaih ceng-hlo nyei jauv, mbuo maaih haaix nyungc zoux daaih mv horpc, mbuo bun Tin-Hungh tengx mbuo zorqv nqoi. Yiem ih hnoi mingh mbuo jiez gorn bun mbuo duqv siang-nyungc zeiv, duqv siang aengx za'gengh zoix yungz jiex oc. Hnangv naaic setv mueiz, ndau wuov nyei Giduc mienh oix zuqc maaih kuv nyungc zeiv, zoux haaix nyungc maiv dungx douh ganh duqv longx. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc bun mienh taaih Tin-Hungh, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo zoux nyei sic. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo jangx jienv ih hnoi nyei hoc-dauh se maaih buo norm oc. Mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, Giduc mienh oix zuqc maaih Yesu nyei fiem-fingx, oix zuqc maaih ndau wuov hnyouv hnamv hnangv Yesu nyei hnamv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo bieqc norm siang-hnyangx, bun mbuo haih juangc jienv mangc taux Tin-Hungh nyei guoqv. Fin-saeng norm hlaax bieqc naaiv เดือน lengh naaiv วันที่ 18 beiv ninh zungv oix zuqc aengx mingh nzunc aqv. เดือน 3 ninh aengx daaux nqaang mingh. Hnangv naaic mbuo buatc mbuo fin-saeng, ninh yaac ndau wuov hnyangx-jeiv ninh yaac maaih deix, ninh zungv duqv 68 hnyangx. Ninh sorc se zoux gong nyei. Mienh muoz-doic, ih zanc mbuo under ndau wuov 60 nyei mienh yiem naaiv sorc se maaih camv haic. Mbuo lomh nzoih jiez sin gapv qaqv horpc fim dongh eix nyei zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, dengv taux mbuo nyei gong-mienh. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc.